Hinkhe bebsongno puilano ani RD News channel o haino hai nongno ang video channel ni swkang lamsogo. Bebsongno bagwi ang tini o haino hai video update rwi phaijak. Hinkhe bebsongno thumbnail tai title nugwi no saimankha tini video bo bahai wngno. Hinkhe bebsong belaino tini video belaino uanamasingcha, tamni hinmale bebsong norok video no puilani simi paithak jora twi nai tongdi, tamni hinmale bebsong norok o video ni bisingtwi buji manani bagwi. Hinkhe phaidi bebsong chwng bisi kok saywi haino hai chwng video no chengnani bwkhak thanglainai. Hinkhe bebsong norok video no skip khlaiwi kisa naimankha belaino chanai, tamni hinmale o video ni bisingtwi norok bo thaisa thainwi kaham khe norok buji manani bagwi. Phaidi hinkhe bebsong chwng bisi kok saywi haino hai chwng video no chengnani bwkhak thanglainai. Hinkhe bebsong video no puilani simi paithak jora twi nai tongdi. Hinkhe bebsong norok thangnai salo haino hai kaisa norok viral video norok nugwi mankha kwbangma social media rogo no. Hinkhe bebsong nokno ang tini o viral video no twinai ang nokno kaham khe swbai sukrubwi sai khwna rwnai. Hinkhe bebsong o viral video wngkha kaisa chasmai tongwi manjakmani obo hai viral video, hinkhe obono twinai ang nokno kaham khe sai khwna rwnai. Hinkhe bebsong phaidi chwng video no chengnani swkang boni khuktwi thaisa thainwi kok khwnai nailainai. Hinkhe bebsong nokbo video no puilani simi paithak jora twi nai tongdi, phaidi hinkhe chwng bisi kok saywi haino hai chwng bongni mampli ni khuktwi thaisa thainwi kok khwnai nailaina. Nini bwsai ano naisikliya. Ano borok no chwng sungliya, ano chariliya, khaniliya, sindal no chariwi, sindal ni sipak lo toktai ni phai khwi paio. Sindal no, chuduma rani sipak ri tongo, sindal busu bura no. Nung ti bura no bahai khe nung bura bai khoijak tongkha bai sindal. Chuduma rani nung chuduma rani sindal. Nung su bura no bahai khe khoijak tongkha no, bura bai. Chuduma rani sindal. Chuduma rani, chuduma rani sindal. Sindal nung sindal, sindal nung sindal ano, ani bwsai ani songchano nung chai se ka sindal, ani bwswngno se rang khoksa ri pori maya sindal ni bwsano pori tongphaio, sindal nung sindal, sindal. Hinkhe bebsong norok borokni mampli ni bisingtwi kaham khe nugwi mankha tei bujiwi mankha. Hinkhe bebsong norok le o video no naiwi nai bo bahai ma tongjakha. Hinkhe bebsong ang le tamni hinmale o video no nugwi nai ang le belaino chajakliya, tamni hinmale borok obo hai tabuk swk jora twi tong sitra tongwi tongmani belaino chaya, tamni hinmale bwsak bwtwi se sikla songnani nai tongna, abo se borokni obo hai tabukbo bongni tongthok chathok pailaiya. Hinkhe bebsong obo hai tong sitra tongmani belaino chaya, hinkhe norokbo kisa uansugwi naidi. Hinkhe tei o chwla hinjaknai bo bini sago belaino lachima kwrwi, tamni hinmale bo bura se wngwi tongkha, amo se tabukbo bini sago obo hai tongthok chathok paiyakho. Hinkhe tei bini bihik bwsa bo tongo, amo se bo aswk bai bo tabukbo tongthok chathok paijiya. Hinkhe obo hai tong sitra tongmani belaino chaya, tamni hinmale bwsak bwtwi se torwi logwi thangkha bo, tabuk se obo hai tong tongo hinkhe bo thwi thangbo bini o tongthok chathok pailangliya. Hinkhe obo hai tongmani belaino chaya bebsong. Hinkhe tei o bwrwi hinjaknaini bo belaino chaya, tamni hinmale obo hai khe buini bwsak bwtwi tei bwsaino obo hai khe lub khlaimani chaya, tamni hinmale buini nok nukhungo bo belaino obo hai khe lub khlaikha hinkhe belaino nok nukhungo bo belaino jwngjal phaio. Hinkhe obono twinaino uansuknaino chini obo hai tong sitra tongmungno tongyawi tongkha khe belaino chanai, tamni hinmale belaino obo hai tongkha hinkhe belaino nok nukhungo jwngjal kwlaiwi thango. Hinkhe bebsong ang bisi kok sana thangliya, tamni hinmale kok sate sate kisa video bo logwi thangkha bebsong, hinkhe bebsong no ang puilano nakar sano. Hinkhe bebsong tini salo musuk jora tini wngsinai, hinkhe bebsong nok jodi so video no chajagwi tongkha nok video no like kaisa nang tapokdi. Tei jodi so tini nok chini RD News channel o puila wngwi nok chini RD News channel no subscribe khlaina tapokdi. Tamni hinmale bebsong chwng video upload khlai khe norok chini video kwtal kwtal nainani bagwi norok chini channel no subscribe khlai di. Tei jodi so bebsong nok aswk khe norok o video no bwkha bai chajagwi tongkha nok video no share kisa khlaina tapokdi. Tamni hinmale bebsong o video no nai nai tei nongni dol rokbo buji manani bagwi. Hinkhe bebsong tini salo musuk jora twi nang sinai, tamni hinmale bebsong nok bo haino hai ang bwskangni salai tei waisa malai phiyoknai. Hinkhe bebsong no video no puilani simi paithak jora twi nai tongmani bagwi belai belai paiphlaiya hambai yapharo. Hinkhe bebsong chwng video no mwthangnani bwkhak thanglai sinai. Hinkhe bebsong no video puilani simi paithak jora twi nai tongmani bagwi belai belai paiphlaiya hambai yapharo. Hinkhe bebsong tini salo musuk jora twi sinai, jotono no hambai.